rahvas, me läheme täna väheke pähkleid otsima metsast. Me kõik teame ühe striimi kaudu, kuidas meil ükskord pähkli otsing lõppes. Mammal mingi suur puuk jala peal sisse imenud. Nalja sai kõvasti, olite laivis kaasas roadtripi aeg. Käsime seda Elias Lönnruti audasi värke vaatamas ja lähme vaatame asjad uuesti üle. Me lähme siis Elias Lönnruti jälgedesse selle kontendiga, me tegime ühe korra laivi selle kohta. Aga nüüd teeme kontendi ja võtame vähe külalisi kaasa, näitame külalistele ka, kes see Lönnrut oli ja kus ta värilt oli ja. Me lähme pähkleid jahtima. Streamis oli, me saime skämmi, et pähkli metsa me ei näinudki. Nüüd me lähme vaatame, kas see pähkli mets on seal ühe koha peal. Omastavus sa viisid nüüd pähkli metsa. Jaa, aga nüüd lähme vaatame, kas seal on pähkli peal. Aga need olid hoopis lepavuud. No, lähme vaatame, äkki on pähkli kuulta kuskil taga. Seda pole täna öelnud. No tegelikult sa ei pea ütlema, ma loen su mõtteid. Nüüd oleme siis sammatis. Noh, kiiver vähe ja läheb andmiseks. No. Jõudsime oma matkaga nüüd sammatisse ja tiksume siin. Järgmine peatus on siis kirik või see surnuaed, kuhu see Elias Lönnrut on maetud. Teeme lastele väikse ekskursiooni sinna ja siis lähme vaatame seda järgmist kohta, kus ta siis sündinud on. Ja siis lähme Lönnruti viimasesse kodusse, kus ta siis elas ja seda Soome rahvuseepost kirjutas ja ka siis nagu ma tean, siis suri. Gotta concentrate against the clock I race. Got no time to waste, I'm already late. I got a marathoner's pace. Went from addict to a workaholic. Word to Dr. Dre and that first marijuana. Dude, they need a Mõtlemine viisakust ja mingi teetikad parane. Jube! Kuidas Siim on? Kas sul on kõredi sellest Lõuna-Ameerika reisist on organism on taastunud ja soolikad on tagasi kokku tõmmanda? Jaa, taastunud, ma olen nii ja mõtse rohkem. Nii, tänapäeva noored vaad. Mina ma olen pahuval! See on äkki värav nagu vaata. Seal tuli sisse. Kiriku esine on seal pool. Jaa. Elias Lönnrut. 84 aasta surnud. 1884. Aga naisele väike diskrimineerimine. Naise hauakivi. Ja mehe oma nagu. Ma just mõtsin. Naine. Ma hakkasin naerma. Ja mees. Taevatrepp on kohe kiriku seina peale pandud. Et siin on startipakett taevasse. Ja nagu Siim ütles, tegu on time traveliga, traveleriga. Mulla on käest ära võtnud, kui ja tal on tuju nii sit, sest ma ütlesin talle enne, et sa oled kõige lollim mähkija.
mida sa solvud, mamps, kogu aeg? Ma pole kunagi siin löönud, vaatana. Sa pead õnnelik olema, et ma ainult mõnitan, vaata. Ja ma ei löö siin, nagu teised mehed löövad, on. Just what the doctor ordered. Revenge is the best medicine. Increase the dose from least to most and then tell the Grammys to go and fuck themselves. They suck the blood from all the biggest artists like some leeches. So they nominate them, get them there, get a name to MC to show every parasite needs a host. Then give album of the year to somebody that no one's ever even heard of. All I know is I wrote every single word of everything I ever murdered. Time to separate the sheep from goats. And I got no faith in your writers, I don't believe in ghosts. When rap needed it most, I was that wing in a prayer. A beacon, a hope, to be IRD in the air. Somewhere some kid is bumping this while he lip syncs in the mirror. That's who I'm doing it for, the rest I don't really care. But you would think I'm carrying an Oxford dictionary. And my pocket, how I'm burying these artists on a scale. It's such a minus, minus as various as Harley and what's scary. You probably can compare me to your car, cause I'm just barely getting started. Sellega kindlasti teritati neid lugasid ja neid asju. Walk up in this house you own, cross my pelvic bone. Use your telephone, then go fetch me the remote. Put my feet up and just make myself at home. I belong here, clown, don't tell me about the culture. I inspire the Hobsons, the Logics, the Coles, the Sean's, the K-Dots, the 5-9s and O. Brought the world 50 cent, you did squat, piss and moan. But I'm not gonna fall. Lammin talo on seal. Nägid, et üra maitsime liiga vara alla. Yeah. See ongi vist. Vaata, kus siin on olnud metsmaasikaid. Ma mõtlesin täpselt sama asja, ma vaatasin teda selle Big Mooni teda kuradi maa. Delfi seda intervjuud teda. Aa, see vä? No, ma mõtlesin täpselt sama, võtta nii juhtub, kui sa oled suvalt tõllile, lööd rambi valguse peale. Jah. Ta lööb nina püsti, mitte pead püsti. Ekstreemsust meile ellu. See kõhutunne ütles, et mine, siis siia ei näidanud ühtegi silti, aadressi, mitte midagi. Mõtta oli luulani see. Midagi on ees. On jah. Oh shit. Mine mundi täna. No see on nii, minu arvast see oleks nii. Aga mingi vittu ma lähen alla ka näha. Räjätkes vaara on seal kirjutatud. Äkki näeme mingi põtra või? Varu. Näe, seened on siin. Seened ootasid meid. Näe, vetsumaja on ka siin. Kas need kuravikud ei ole või? Ei ole. Need on lambad. Jah. Need on lambatatid. On ikka. Ta on tõsise valepööre metsas, kuskil mingi valem juhki ja... Türas on nii mõnud, mida ära minna. Ainus asja, kui ei oleks suht telefoni vaja, vaid mul oleks vaja reaalselt tõmast paati näha. Või mingi talust, millel oleks telk peal ja sa oleks lihtsalt lõket ja ulbiks ringi. Ei, nüüd on vaja aktiiv parama. Jaa, noh, saad aru, vain ju. Üli hea lihtsalt. Siuksed asjad vaata panevad mõtlemana. Instagrami elu ja. Oh, ma olen Insta-persoon, raisk. Tahad ka olla või? Ütle, mis loom see on. Ja mis see on? Kust mina tean? Korsten on ka seal taga. Lihtsalt mingi väike paat magab ka siin pikali. Kõhutunne ütles tule siia ja ma ei kaetse. No mine, tipu linna. Kui korm sa tarvitsi seened olid? Ma sõitsin niimoodi Peruusi ka. Pea bussi hakkust välja arvid. You won't even listen, so fuck it. I'm trying to stop you from breathing. I put both hands on your throat. I sit on top of you squeezing. Till I snap your neck like a popsicle stick. An impossible reason I could think of to let you walk about this house and let you live. Tears stream down both of my cheeks. Now let you go and just care. Before I put that gun to my temple, I told you this. And I would've did anything for you to show you how much I told you. But it's over now, it's too late to save our love.
Just promise me you'll think of me every time you look up in the sky and see a star, 'cause I'm a spaceman with the ship and lights. Siit jookseb vesi. Lampi astus oma kouponist välja rei.